Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa. Hnub no yog hnub tim 23 na, lub 10 hli ntuj 2025. Hnub no tsis muaj dab tsi na, kuv yuav tham ib ob nqe lug. Kuv yuav tso ib co lug has txug twb tau ntev ob peb xyoos no lawm na. Ces kuv yuav tso cov quas puj kws tsim txaj hab tsis tsim txaj yog zoo li cas rua peb suav dlawg tau saib. Has tas yog tug quas puj zoo hab tug quas puj phem zoo li cas na, mas suav dlawg yeej puv pum lawm. Tug puj no mas yog tug yawm no lug yuav rua saab Nplog teb no, lug yuav rua saab Nplog teb, tog tau mus nyob Amelikas teb. Tub muaj plaub tsib tug me nyuam lawm na, es tseem ntxag hluas nraug na. Ntxag hluas nraug haib kawg nkaus, lawm tsheb ob peb hnub mam lug tsev xwb. Tej tug no tes tseem tseem yog tsaj xwb na. Tus no tes, tej tug no tes yog nyob peb Nplog teb no tes peb muab xa dlaab xwb na. Peb xa dlaab xwb os, peb tsis yuav li na. Tseem ua heev hab, yog peb tim no tes peb qha, peb rau khau tawv dlub, rau khau tawv thab ham tsuj xwb os, yog zoo peb sab Nplog teb na. Tiam sis nyob sab Amelikas teb tes mej tsuj tsis laib na. Nws tseem tsuj yug hab. Koj seb nws khwv ntse tsis khwv ntse nws tseem hu tas luab tuaj hab no lauj. Mas kuv xav tas txawv kawg kag na. Zoo rua tas muaj yawm hluas nraug no yog ib tug zoo, nws xam maj taug kev tawv tuaj qha rua tug quas yawg na. Yog phem li lwm tug tes puab tsis qha li na. Mas kuv xav tas no peb tau xob tshev tug yawm hluas nraug no hab. Tug yawm hluas nraug no mas yeej ib tug ncaj nceeg na. Nws ncaj nceeg nws txhaj le no taug kev tawv tuaj qha rua tug quas yawg. Qha rua suav dlawg paub ntawd tus, suav dlawg saib ua kev kawm saib npuab hiab na, has tas cov quas puj txhob xyum sab phem li tug puj no na. Twb tau muaj ob xyoos peb xyoos no lawm, twb yog puag xyoo 2021, 22 ntawd na, tab sis mas ua li has ntawd peb twb yog 2022 sub na. Tab sis muaj ntsis los suav dlawg saib tau na, kuv tso suav dlawg saib tau, saib tag ntawd ces suav dlawg ua kev kawm li ntawd xwb na. Muaj ntsis los has tuj lus tas mej cov nyob Amelikas teb ces mej tau cov quas puj phem ces mej ces poob peev na. Ho peb nyob Nplog teb no mas peb tsis ntshai os, peb nyob Nplog teb no peb rau khau tawv dlub tsuj hab peb muab xa dlaab xwb no na. Qha meej meej no rua mej na. Mej tham los suav dlawg paub li ntawd na. Ces muaj ntsis los suav dlawg saib tau. Hnub no nws tham hluas nraug kiag na, no yog tham kiag nws no na. No yog nws tus hluas nraug os. Ces hnub no nws tuaj qhia kuv lawm, qhia qhov tseeb tseeb na. No yog kuv pab me nyuam na, coob npaum li no. Qhov kuv tseem niaj hnub nyob vim yog muaj cov me nyuam no nkaus xwb na. Ces hnub no nkawd muaj teeb meem, hnub no ces muaj ntsuj lais kaus no ces nkawd muaj teeb meem ces nkawd tuaj ntawm no ces kuv muab leej nkawd los, kuv muab leej nkawd na. Ces no yog nws tus hluas nraug, yog, no yog nws tus hluas nraug na. Ces tam sim no ces nkawd tuaj ntawm kuv tsev na, kuv tsev nyob qhov no na, nyob txoj Norton na, nyob txoj Norton na, nyob txoj Norton na. Ces no yog kuv tus pog uas txhia qau thib ob ntawd, yog tus txhia qau thib ob ntawd na. Tsis tau ua cas, ua cas ho muaj no? Koj tus ntawm koj twb pum thaum twg los lawm? Koj pum thaum twg los lawm? Nws qhia kuv tas na. Tuaj, kav tsij tuaj, kav tsij tuaj, nws twb qhia kuv tas. Tus lav tham nyob no, nws twb sib tham puag thaum uas nyuam qhuav pib los nyob no, lub cov xo no nyob no. Noog, noog, nws coj koj mus ntau zaus na. Tsim no nws twb cuag no, nws tham hluas nraug, no yog tus hluas nraug no na. It's mine. You want to see a birth certificate? Something between only, but then as long as somebody leaves, that's it. So, Tsuav yog nws tias kom kuv muag, kuv muag, kuv tsis ua cas. Tab sis kuv need koj ib qho report tias, you know, kuv yeej tsis muaj tsi. But you guys have to talk about this. Yeah. Yeah. So that's okay. For me, I don't make it hard, you know. So. Well, but you still have to talk about what's going on. Yeah, that's what I want. What? Okay. Tim li puas tas kuv hais koj na yom, kuv xav tias ntshe nws tsis muaj txiv na yom. Thaum wb pais ces nws pais khaws lub rho na yom, kuv xav tias nws yuav them nyiaj na yom. Ces wb pais khaws tau lub rho los ces kuv thiaj tias, ua cas hais kom kuv them no ces kuv tsis poob peev. Twb tsis tau ua ne, yus tseem tsis tau them khoom lawm ne ces yus poob peev xwb mas kawg kaus yus no. Kuv thiaj nqa, wb thiaj nqa nws lub rho los txog tsev yom, los txog tim lub tshav puam qub na. Ces nws tseem mus hauv taj laj ua ntej, nws tawm hauv tsheb ces nws mus ua ntej ces kuv tseem nyob tom qab na yom, kuv niag thawj nws lub npawb tsheb tag ces kuv tias yog nws nqa kuv lub rho pais ces kuv thiaj tau lub npawb tsheb na yom. Ces thaum nws los nkag hauv tsheb na yom, kuv tias koj dag kuv xwb, yog koj tsis pub kuv pais tim koj lub tsev ces koj dag xwb, koj rov qab muab kuv lub rho los, koj rov qab muab kuv qhov khoom los, thaum twg yog koj tsis dag kuv mam muab na yom. Ces kuv muab kiag kuv lub rho ces kuv coj pais thim nyiaj ces kuv hu pais ces nws thiaj hais li pas tas, kuv rau koj noog ntawd xwb, nws mus qe dub ntawd xwb. Koj tsis muab lub rho rau nws ces nws, koj tsis muab rho rau nws, koj txiag nws tas ces koj tsis muab khoom rau nws ces nws cem koj ntawd mas cov poj nrauj tam sim no ces lawv ua ntawd xwb mas cov poj nrauj no. Kuv tsis tau ua, nws nyob tim ub nws yeej yog poj nrauj thiab. Yeej yog poj nrauj mas. Koj cas pes khaws poj nrauj thiab. Qhov niaj hnub no thiaj chim tau npaum ko. Kuv lub npe hu Tsab Xeem Ham no. Cov kwv tij Hmoob Ham no muaj thiab. Es kuv xav tias, kuv xav ntshai tsam tuaj yom, es nej tsis nyob qhov chaw no ces kuv pab tsis laib koj lawm. Yog, yog, ua tsaug, ua tsaug koj ho pab kuv thiab. Qhov no yog ib qho uas tseeb kawg lawm. Tseeb kawg lawm. Tsis paub li tham no ntau tus. Kuv leej twg add tau nws ces kuv tias yog kuv tuaj nrhiav yog txawm pawv kiag nej na yom, ces kuv muab tso kiag hauv Face ces kuv hais lus phem phem rau hauv nws ho. Tso li ho, tam sim no koj tso li ho. Kuv yeej hais tias tam sim no koj tsis tso li ho. Ces kuv nws dag kuv na, kuv tau nws npawb tsheb tau nws cov duab tag na. Thiab koj yeej hais kiag tias muaj txiv na, tus pog no na muaj txiv, nws yeej tab meeg ua no thiab koj yeej tias koj txiag nws npaum li no li no li no, nws ntxias koj li no, nws kaus koj nyiaj npaum li no. Koj yeej hais npaum li ntawd rau li ntag ho. Muab nws rhuav hauv li na, tam sim no na, koj kav tsij muab nws rhuav hauv thiab hais kom txaus li ntawd na. Kuv tsis nco qab saib lawm, kuv cov nplauv tod, kuv cov nplauv coj Hmoob tod lawv tsis paub ces thiaj los, tej tsis nplauv tod los pem toj, puas yog lub tsev thaum kuv cim tau, kuv cim lub tsev thib ib ntawd, lawv thaij pub ces hais tias lawv pais ces dab tsi puag tid, lawv pais tim koj niam pog los. Tej zaum ces lawv los puag tim los ces lawv thaij laij puag tim peb caug tsib tim nce nto plaws saud a, ces lawv los ntawm qhab mem na. Ces kuv los txog lub nyuag tshav npas ntawm qhab mem na yom. Ces kuv saib, qhov no muaj ntsis khwm tiag. Ces los dhau qhab mem ces kuv thiaj, yog txoj kuv paub. Ces los txog no ces cas lem los ntses no lawm. Kuv twb tsis tau paub nej npawb tsev os, kuv tsis tau pom li os. Ces lem kiag ntawm lub tsev ntawd ces kuv thiaj cim rau lub tsev daj daj na. Ces kuv thiaj tias kuv sim tuaj nrhiav, tsuas yog koog no thiaj muaj ob lub tsev xov hlau no xwb. Tsuas lem kiag ces xov, kuv lub tsheb ntag. Thaum es nws cem kuv, kuv dag nws, thaum es tshaj txog no nws yeej nce kuv na yom. Ces kuv tias nej lub tsev puas yog muaj ib lub tsheb liab liab? No ces nws tsis qhia tam sim lawv tso lawm kuv twb pom lawm. Ces nws tsis kam qhia number tsev, tsis kam qhia chaw nyob rau kuv li os. Koj tus poj niam ntawd tsis kam qhia li os. Ces kuv ntes ntawm qhov es lawv tso light los xwb os. Ces kuv ntes ntawm qhov lawv tso light los thaum muaj snow na. Ces thaum qhov muaj snow ntawd los xwb. Es lawv tso light tim los ces thiaj ntes tau. Cov qhov cov chaw qhov tsis txhua no ces kuv yeej paub tag li. Tsuas yog hais tias koj tsev cov kev twb los kav liam li, tsuas yog nws los qhov yus tau los na yom, yus taug tuaj ces yeej laib mas. Ces koj tus poj niam no yeej pom ib hnub li peb os. Pom ib hnub ib hnub, nyiag lawm ib hnub, nws tsis nrog koj ces yeej nrog lwm tus li xwb. Tsis paub li os. Coob thiab los no pab tshab paum rau lawv ua. Nws twb ntxias coj no pab noj mov tim pem fes tim pem poob, ib teg mov tim coj nws noj thiab ho. Twb tsis tau ua nws ib teg na. Nws tias nws tsis muaj txiv thaum kuv ntsib nws os, nws tias nws tsis muaj txiv kuv thiaj li hais tias liab los kav liam na yom. Nws tsis muaj txiv na yom, ces thaum kawg es kuv yuav lub tsho rau nws tag wb los tas tshav puam qub na yom, kuv thiaj paub hais tias nws muaj txiv na. Nws tsis pub kuv los tom nws lub tsev ces tej zaum nws muaj txiv na, cov poj nrauj mas lawv pub yus los tom lawv lub tsev mas lawv tsis muaj txiv os. Yog thiab lawv tsis muaj me nyuam, nws dag, nws muaj me nyuam tsawg tus? Nws tias nws muaj peb tug xwb os. Nws dag tsib tug cov ko tag coob coob muaj cov tsev no. Nws tias nws peb tug xwb na. Ces thiab thaum wb los puag tid los, nws tseem tham nrog ib tug, yog xyov ib tug poj niam hauv, xyov yog poj nrauj los xyov li cas na yom. Thaum wb los tid ces nws pheej tham li ntawd los hauv. Nws tias nws nrog ib tug phooj ywg, nws nrog kuv tam sim nws hais rau tus phooj ywg poj niam hauv mas nws tias nws nrog ib tug phooj ywg no. Ces tus poj niam hauv yeej paub tias txiv neej no. Ces nws ntxias kuv poob ib qho mov npe fes thiab yuav luag poob ib lub tsho. Koj mas muaj hmoo kawg. Ces kuv thiaj li paub tau hais tias tsis li ntawd cov me cab no mas lawv kaus koj thiab lawv ntxias koj ub no, ntxias kom koj poob nyiaj ntau ntau xwb. Yog koj ruam ces koj ces poob nyiaj xab npawm li no mas. Kuv ces yuav muab nws tso rau hauv. Kav tsij tso ntag, kav tsij tso ntag. Rau qhov tias nws twb ua khib yus mas kav tsij tso na. Koj paub tias thaum nws tham tham yus ces nws mus tham lwm tus ces nws muab yus tso ces nws hais phem phem li ko ntag mas koj paub cov me cab ntawd, cov me cab Hmoob Nplog no ces lawv ua thaj ko kiag no. Lawv khwv kaus koj, kuv thaij tas. Ces lawv khwv kaus koj li ko ntag, ces yog thaum twg lawv kaus tsis laib koj ces lawv muab koj lawb ces lawv tham laib lwm tus, lawv tham laib lwm tus ces lawv muab koj lawb ces thib no lawv twb muab koj noj txaus lawm no. Mas yus tsis ntse tiag tiag mas yus tuag tiag tiag. Yuav npe fes nws noj xwb. Kuv paub qhov yuav npe fes nws noj xwb. Ces nws yeej pawv ib hnub ib hnub li os. Pawv ib hnub ib hnub li. Koj cas nyob siab nws tsis los zov neb pab me nyuam los? Tsis zov li tiag, tsis zov li. Koj paub kuv los txog tsev ces nws yeej ploj lawm li no xwb, yeej hais tsis tau thiab yeej lawm li. Leej twg zov? Yog kuv mus ces nws muab coj mus rau lwm tus zov xwb ho. Cov ntawm ko Hmoob xwb, Hmoob tab sis mas lawv tsis sib paub. Me nyuam quaj quaj no thiaj tsis hnov koj xwb. Hmoob mas, ntawd yog Hmoob kawg. Nws cov neej tsa nyob twg? Nws cov neej tsa, nws cov neej tsa nyob no thiab. Ces neb twb tuaj tuaj ob peb zaug no thiab. Ces neb tham tau ib xyoo no lawm. Ces koj twb tuaj coj nws mas koj los tsis tau. Poj niam tham hluas nraug ces tus hluas nraug tuaj hais qhia kuv na, ces poj niam hu tas npluaj tuaj, tab sis kuv tsis paub dab tsi na, tab sis lawv ua lawv xwb. Ntuj npam na, luag tias npam ces zoo li no. Yus nyob yus los yuav qhia yus li no. Ntuj npam na, zoo li no, nej pom cov poj niam tham hluas nraug thiab deev hluas nraug ces zoo no tiag. Nws tham thiab nws ua li no tab sis txog thaum kawg ces nws qhia kuv paub, ces hluas nraug ho ciaj qha tuaj qhia kuv paub ces thaum no ces nws ho chim ces nws ho hu tas npluaj tuaj thiab no na. Ces qhov no yog ib qho li ntawd xwb. Now he's saying, what if he doesn't leave? Hey, hey, get in your car and get out of here before we arrest you. Ces kuv twb tau no ces kuv mam hu koj. Get in your car. Ces no yog nws tus hluas nraug na. This man talked to you like a man, and he asked you nicely. You don't get to fucking make your decision out here. We make the decision for you. Nws tsis ua li cas rau kuv, ua li kuv hais, tsuav lawv qhia kuv xwb ces tsis ua li cas. Kuv tsis muaj tsi, tsis paub dab tsi na, kuv npe hu ua Jesse no. Nyob hauv tsev. JESSE. Tsis muaj. Ces Lauj, LOR. 61. 67. 1967. Kuv tus poj niam yog 415. Seej, SENG. SENG. Ces Vaj. Tsis muaj, tsis muaj. Xeeb xwb. Ces Vaj. Yog 415. 1976. Yog qab, I think 789. Kuv phone yog 6524323215. Kuv tsis paub tias nkawd twb sib tham ntev ntev los ces kuv yeej niaj hnub mus hauj lwm, ces kuv yeej tsis pay attention tej no li, rau qhov tias nws yeej mus mus, nws yeej lawm tas li na, nws yeej mus tas li tas li tas li, tab sis yus xav tias yus muaj ib pab nyuam coob coob, ces yus tsis xav muaj teeb meem thiab. Ntawd li tej ib yam li peb yuav cov poj niam tim Nplog teb tuaj mas peb yeej laus no yom, ces yus yeej tsis xav tias yuav ua kom lub neej puas thiab na, tsis xav kom lub neej puas zom ob thiab na, ces yoog yus cov me nyuam xwb ces kuv yeej tsis hais tsis nws, nws mus nws, rau qhov tias yog koj hais nws twg ces nws yeej mus li os, mus lawm ob peb hnub ces mam los. Koj hais ces mus ob peb hnub mam los xwb ces tso me nyuam rau yus xwb. Ces kuv thiaj tias kav liam nyuaj nyuaj ces ntawd. Koj yeej paub zoo li case nag hmo lawv tuag tag ntawd xwb mas, zoo li case nag hmo ntawd xwb, tab sis ua li kuv hais kuv mas, kuv qhia koj ncaj, kuv yog former police na, Minneapolis, ces kuv thiaj li tsis ua no teem, tsis diav tsis dog li, tsis xav ua hais tej qho nyuaj nyuaj. Ces kuv tias yog koj tsis txaus siab los koj mus koj, ho yog koj tias koj xav tias koj ua ntawd ces kuv mus lawm xwb na. Ces yog koj ua ntawd ces kuv mus lawm xwb na, ces puas chawj xwb tab sis mas nws tsis pub yus mus thiab no na. That's the only thing. Ces ua li kuv kav liam na, rau qhov tias yus muaj me nyuam thiab, yus twb poob kev txom nyem ib zaug los na, ces yus tsis xav ua ntawd. Wb twb married puag thaum 2008 os. It's like, yeah, it's almost 20 years. Yeah. Yeah, you know what?